YTF West Districtनि President sini barang-barang honorable sini Sarjitya दा बहके sini जिब्रा मति सानाय ताई YTF नि प्रैक्टिस सानाय Wagra long live! Long live, long live! Wagra long live! Long live, long live! Wagra long live! Long live, long live! Tipra mota ayuk loktok! Ayuk loktok, ayuk loktok! Wagra ayuk loktok! Ayuk loktok, ayuk loktok! Wagra ke! Ayuk loktok! Ayuk loktok, ayuk loktok! Di double ayuk loktok! Ayuk loktok, ayuk loktok! Wagra ayuk loktok! Ayuk loktok, ayuk loktok! YTF ayuk loktok! Ayuk loktok, ayuk loktok! Di double ayuk loktok! Ayuk loktok, ayuk loktok! Wagra ke! Wagra ke! Wagra ke! Joto hastin lukurokno ini ani khani paiplaya hamjakma jobani chibai tini sing saimano tini baike waiba ega 5th sini YTF songsojama sal thangnai 2021 3rd May sini puila YTF songsojakmani o salno ruksawino जों दिनै जत हास्ते गोनाङै सिनि YTF नि आसामा साल पालायजागै दङ दिनै थिग आबा गाहायनो दिनै ओ जागाबो दिनै पश्चिम देमनगर भिलेज कमिटिनि आन्दाराव दिनैरो प्राइमारि कमिटि दङ YTF नि दिप्रामथानि DWF नि दिनैरो सिनि पार्टी अफिस नि गानावनो सिनिरो कासे सिनि बानाति सामा बेकेसन सिनि YTF नि नाहारमुं YTF ni samung no tuinai जों दिनो जागावो पुइला आंगो जागावो चिनि फ्लैग इयाखौ चिनि बानाति सावैनाय आं जेंथाइ रेखा दिनै आबोनि बागै दिनै आं कक जाना मुसंगो दिनै ओ साल जरा काहामो विशेष खायनाय चिन बुबाग्रानो बेलायके हामबाय मारो ताइ बिनि सा खामनानि बागै बो आं जतो लुकुरकनो ताइ आं पार्सनली बो बिनि बागै दियायो सान थानियो काइटन थानियो दागति बिनि सा खामनि बासाथु angkai tini obono tini YTF ni naharmung nor jotono siwo tini YTF ka जों puilani simi tabsak joratei जों tini bubagrano जों phan krak khlainai tini ti prasado phano जों thamsa khlaiman bisiti जों tini je puilani simi imang tomona abongka tini bubagrani je naharmung abono जों bahike muk thang khlainani tini aboni naharmung ono जों tini puilani simi je sono bubagra dagi mahkeno जों khlai tongo tini aboni bagai tini o jorabano apunu sanamu jongo tini haste ganang joto YTF tini sikla bodolokno tini samung kaisano tini bubagrano जों phankrak khlainani tai tini tiprasa je do phano जों bahi bahika जों buskani salo taibo जों thancha tongmani bisinti khlainai tini je permanent solution tini next generation ni bagai tini land rights ni bagai जों toba khlaiteniwo tini bubagrano जों krak khlainani tini abuni bagai tini o jagani joto siklarno bangobono koinai je sini naharmung sudu जों jongmari pheke batainan simiya sini samongka sini borok je jaga osubida tongo je jaga bipod apod klai tongo boni gano जों bachanani borni je nangmani jorti जों bono je sini chuktui जों bono cho barani obono sini YTF ni samung sini YTF sudu oro political khlainani bagi simiya sini YTF kai bahike sini ti prasarok no जों bahi bahike जों buskani chalo sini chararok jemon जों tabuk sini romance script rokno tuinai जों tabuk choba khlai tongo o chobano जों tebo krak khlainai sini chararok je pori thaniyo tebo rung sem thaniyo boron tebo develop thaniyo जों borno bahi bahike amte a je choba rokno जों agami dino tebo krak khlainai जों tumi mano aboroni bagi tin choba hiti to abona ang koine joto lukrokno elagao thancha tonglani bagi joto nisle guruttopurno जों ka middle east जों ka age din borok tabu siklarok sini daito जों tolane borno mati sanai sakan borno जों domsai ma tongane obokasi yude samu aboni bagai o samuno जों continuously जों khlaithanani bagi dino sala teuse katal khlai जों samai tangnai tai samai tangman bisiti khlainai agami dino sini je choba chin nahar mungabo tebo kolok jaktu tebo buskani sala kahamutu abai ka joto wansumung naharino bakhaw phan thang tonglain bagi joto siklarok nang koinman bisiti khlainai okokno kajao hambai।